clínica que está dispuesta para funcionar y que está... Él no puede decir que esto sea una clínica. Yo soy vecina. Hola. Hola. Soy Gabriela Galvez. ¿Puedo cerrar la idea? El diputado, señora Linda, antes de discutir, el diputado déjenlo terminar la idea. Lo que yo sí puedo decir es que es relativamente superior al CEFAM promedio que yo he visto en este distrito.